guys, welcome back to again my YouTube channel. Pini a-vlogs abang ke nangtum aphan puthot Karbi Youth Festival 2023 ingdeng 49 kechok pining abang ke laso puthot nangtum aphan kechengsi pini abang ke nangtum aphan paklang ponpo, adim aklong ko-ansi kelang me ma lapen ko-ansi alon kedo ma, ali arjam ko-ansi kepalang me ma nangtum aphan hadak kele an nangtum aphan paklang ponpo. Lasi non kecheng pen kejut nangtum angton pen nanglang non. Lasi neli YouTube channel sami an, sami ansi nang support non lapen nang cherap non, neli sami ansi nangtum aphan bor-ipi non po. Non adim aklong palipo, adim aklong kele abang le nangtum nanglang non. Idok dok ason lo guys, non abang ke sapsup damde lelo non 2 minute bak te. Lapu atovar abang ke free olang, lapu abang ke traffic jamje. Hapu highway pen damde traffic abang jam olo. Dukan kebi cheng lok lok lo yo. Non sapsup damde kele lo. Acha, non abang ke finally la Nothengpi abang ke direct Nothengpi si non abang ke theklonglo, hala ke Nothengpi lo. Nothengpi na pensi abang pet lo non abang ke. Lasi la non Nothengpi kele lo, dak pen nangtum aphan video start po, ko-ansi alon kedo ma. Dokan e dokan yo guys, dokan e dokan lo, dokan ke-ong pa. Kecho si ne lo, kopisi chui ma. Dokan e dokan yo guys. Ya lo yo, parong le ya lo pan ke. Yo guys, alon kedo dopik yo. Tame pini abang ke monit kom le. Athe pini si kecheng lang, pini 16 lo di. Oh, pini abang ke niphai 16 lo, Thangthang niphai 16 arni lo pini abang ke. Amatsi monit abang ke kom chelang, aku abang ke Semso Sing Ingti apap lo. Amang ya ta tovar clock lo, tovar clock pen itum lo pen. Arlo an palipo, arlo ko-ansi alon kedo ma, nangtum aphan angton ho kecheng pen kejut nangtum aphan paklang ponpo. Pini abang ke kechengsi lo pusi si methang Karbi, methang Jubat, Rong Aje atum tame anong mate itum tame alon an riar sampi nang kadokave Karbi solangdo arat tame itum tame chetong lonang. Lapen itum tame adim aklong nangpadun pen ali alam acham pidun lonang, lasi kadokave tame vang pen masi chuningri lo. Finally non abang ke main gate nanglelo, main gate pen nangtum aphan paklang ponpo. Labang ke volunteer atum lo, volunteer atum aphan. Non abang ke finally main gate abang nanglelo, main gate pen nangtum aphan dotpo. Angton market place sama tangpo lapen kaprek kaprek adim a-place along nangtum aphan paklang ponpo. Ke Longmirjeng lo, aningkanvang ladak abang ke kopur sungkang ni kong nai nai adim lo, last ajo ke. Ladak abang lo Longmirjeng lo, Longmirjeng lo abang ke. Singmirjeng ajatai abang nangtum aphan paklang. Ladak abang ke non si ali arlon pilok lang, ali arlon kepi abang ke sangse lo, lasi yo, tangte chosol lo. Pina nungvi pen nik pakka lo, langmepik po, non abang ke anang lo aplo manda market place, market angse lo yo, dokan e dokan lo, guys. Don atum dokan e dokan, dokan ke te lang sekala ya, dokan ke ong ong ko ang segi chodet mo ma. Labang ke photoshoot adim lo guys, photoshoot mo vang non, last ayo ke dak photoshoot apenang de guys. Mama sini pen photoshoot ji ning hang ma photoshoot apenang. Taralangso, namang ke Taralangso, I love Taralangso pulo si nangtum do. I love Taralangso, guys. Acha, lapu abang ke kopilo lake. Jo, langmepik jo, Popo Terang jo. Singmirjeng ajatai along pali pen singmirjeng lo. Pining abang ke ali arlon ta dopik lo guys, don atum pining abang ke lasi kadokave saman seme nangtum atok anu kedo Karbi ariso ejang seme itum chetongdun nang Karbi Youth Festival ingdeng 49. Pining aningkan puthot Arong Aje pini pen, atumi pen chenglo pini 16, pining niphai 16 Thangthang pini arni si nangtum aphan nanghumri pilo lasi jo. Non abang ke adim aklong neli nangpadi pilo, adim aklong ke neli pen ning samolo pen ning arong lo, athe methang Karbi jutang jubat lapen ning rokom kadokave dak chetheklonglo lapen kadokave langong po lasi non abang ke ko-ansi ali arlon kedo ma la kadokave angton aphan seme nangtum aphan paklang ponbompo lapen nangtum nangme kecheng pen kejut tame nangtum nangdam bom. Lasi kadokave non aphan pudam bomlo, lasi kadokave nangdam bomlo. Hotel amen chinite nangtum aphan hotel amen ta neli nangtum aphan paklang ponpo. Koso hotel si nangtum chumi ma. Hotel amen si non abang paklang po hotel amen. Kope arlok nangtum aphan paklang. Lapu abang ke no entry lo. Entry abang ipote lapu abang ke ticket nangpo lalo. Yes. Kopi pine yo. Hotel de lake, welcome to market place lo, market place ajo lo lahai ke. Guys, lake, pe market lo, available jo. Market place nanghumri lo lapu abang ke, aningkanvang ason ring hai kakhela adim lo, lapen ring kakhela alien ring lo, glass lahai kevar, pen board shooting lahai lo jo. Jo. Market place lo, lapu market place lo guys, puri na detlo. Lasi kadokave la market place along kopi pisi kedo ma nangphan paklang ponlo, lapu abang ke pekok kadokave kejor adim lo. Lapu abang ke cap kopi kadokave kejor adim lo. Kopi si kenai ma ta dolap yo. Nangtum abang namen hum tame. Yo guys, theso lo lahai ke theso lo yo, athe dolap lap yo. Theso lang yo pangkha lo, theso ang si lahai ke nam phit phit lo. Yo. Kopi si kenai ma ta do yo. Matha nangne. Yo. Bia jaga tok lo lapu abang ke. Kan si nangtum nanghumri tame. Yo. Phone a-cover. Choningni nai cho hotel lo lake. Angkota dak view lo. Dak he. Chumi oke. Yo, nang ke monit ko mo lang dam mo ke dopik ko, guys. Market place along si dolo yo. Kadokave market place pen aphan paklanglo. Paklang pira dolang, kami kapaklang si ke-ong lo. Lasi nangtum semi an se se anon, methang Karbi jutang jup semi, anong an se pati nang, lapen pachethang nang. Ti tunai mare bele, bure ke, ko pala tadi. Pala la. Ha? Yo, labang ke Himsomar, Himsomar parong ro. Apam, Jeren Park lo. Himsomar dam kejui dam adim lo. Yo. Mo nangpaklang ko lapu ta. Non abang ke nangtum aphan department adim. Department adim si nangphan paklang pon, department exhibition. Yo, 49 Karbi Youth Festival. Adim si nangtum aphan paklang ponpo. Non abang ke kopi pi dong dak ali aron pone Karbi Anglong untuk tourism along pai. Nangphan paklang pon. Non abang ke pilo, Dairy Development Department. Dairy Development Department. Thang tha bi yo lamang bo. Yo, japu pen si pini abang ya, puri lo. Alat ap. Yo. Arni ke semang er bang. Cara deh to. Lapu pai paklang pon nang deh. Acha, non abang ke, pilo, Karbi Anglong Tourism. Karbi Anglong Tourism along, pangsinan nangphan paklang ponpo, Karbi Anglong Tourism along, paklang teman. Nang nang, veterinary department Karbi Anglong. Karbi Festival along, nang nang veterinary kadokave, veterinary along yo. Veterinary asai kam along, Congo grass, Congo grass hai. Jinia, Jinia, Dina dat grass ako, yo. Tangmi pik pik adim yo. Adim ta nangpaklang ko alu ta. Yo, lahai ke boiler, boiler. Pia boni. Pia boni ka. Buthung lo. Oke, abang ke pia boni, ini lo yo. Oh, lake bu-ik ke yo. Yo. Beli, beli kalang. Beautiful spot. Hello. Okay, is it? Dak abang ke Longbi Chipi jatai lo, nongve lo ke kanpo Longbi Chipi dong lo. Ako pen nongve dak kanpo osomar atum aphan pagurni dak lo pakanji. Fishing is, dak abang ke kopi la grow and more fish, grow more fish department, fishery office, agriculture along lo dak abang ke. Ja. Arlo pai nangpaklangpo, arlo pan don kelang mene. Arlo ta nangphan paklang ponpo. Welcome. Jo, non abang ke adim aklong anang pali lo, guys. Jo. Oke, common carp lo. Ok, dolo halai ke ok lo. Jo. Jo, lahai ok lo jo. Jo, ok pha jo. Lahai ke grow window fish. lo, window piece lo. Oh, yo labang ke frenzy glow fish tang yo. Ke nama ke black angel fish tang. Are, oh, black angel fish yo, black angel fish pu alam ta yo. Yo. Koi carp. Koi carp. Motor resource tang pini abang ke department adim along an abang ke nangpaklang, department atum konte si alon kipi pon ma. Department atum ahin pensi nangpaklang, department atum si alon kipi pon ma mate palangni pon ma. Don atum, bamboo. Yo. Border lo lahai. Yo lake highway lo yo, parking bay. Lake department ke lapu-an lo. Ko non peka department kan paklang ko. Labang ke water resource lo, dan lo. Department of Environment. Department of Environment adim pen nangpaklang ko yo. Doctor Tuliram Ronghang photo ta dolo yo, iphu yo. Department resource lo ke. Yo. Yo, lahai ke hanso yo. Tiki ta dolo, ingnar ta dolo, gari ta dolo. Yo, gari ta dolo. Na, na, si develop kecheng lok lang yo. Oh, lapu jonggol dolang pusi ingnar do. Lake ingnar do, also jong pon nangpo. Yo, ho, thengpi angsong tiki do biya do yo. Ho, lahai ke. Honsury reserve de, kan si yo. Wala, do, lapu adim me lang pusi JCB si papu lo. Reserve forest now, intervention lo lake. Yo, natural forest lo. Mane leadership anang lapu ke, monit atum dobang abang, lasi natural resource forest lo lapu abang ke. Yo, thengpi thengpang pu la. Amang ke, kopilo Department of Agriculture. Lahelo Department of Agriculture lo, yo nijor pu aphan paklang ponpo. La, pini neli along sa amang lo. Department of Agriculture lo. Anu ke penang lo, non abang ke department dolang yo, lapu abang ke public work department dolang. Non abang ke dak Longpi Chitu, Longpi Chitu acheta, acheta arai si dolo nelitum. Lasi pining Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje, ingdeng phlikep ra sirkep kechok aningkan puthot nangtumphan adim aklong nangpaklang long, lapen neli tame puthot dak nangkipledun tong apot ning arongpiklo lapen ning sampiklo, lasi kadokave nangtum sitame ansose Karbi methang jutang juban kachinghon pen ansose share, subscribe, methang along pakenang lapen pachethang nang methang Karbi longri longpat adim sitame. Yo, la nijor pulo ta penang isi padodunlo. Dari non abang ke kadokave ketanglo mate paklang laplo, non abang ke field last lo, dak pen ke hem kachedampo. Lasi kadokave angton pen kecheng pen kejut angton nangtumphan paklanglo. Lapu abang ke direct, lapu abang ke HD photo, bahari bahari adim. Lapen direct labang ke Jamuli atum. Kadokave non abang ke nangtumphan paklang longlo guys. Lasi kadokave kelang pen ning kangsam do pute nangtum tame like, share, comment, subscribe nangtum tengni pon jari non. Lake don atum, kadokave tang pon pamelo, penang adim abang ke neli paklang longlo, lasi kadokave langmesen putangte neli channel aphan sitame ansi like, share, comment, subscribe pinon lapen methang Karbi Youth Festival ansi pirthe dam pachethang pon nang, lasi share pon non, lapen subscribe pon non, lapen nangtum ansi jirpi jirpo aphan si nangchethang non, lapen penap, lapen penapdik penapdik si aboha aphan itum kadokave ta mesen ton pelo nang, lapen ardi pi pon nang lalo. Pini avideo abangke jongsi langmesen pote la-an si kangton non.